tais paub kiag tias kuv txiv tuaj xwb ces hu, nyuam qhuav tshwm plaws tim ntug zos xwb ces niam tais twb tuaj nyob tom kev tos lawm ntag lauj. Txog kiag hauv plawv zos xwb ces niam tais quaj nrov mag npaum nkaus li cov nyuj pam tuag quaj nram ntswg tiaj uas muab nyuj tua rau nyuag tuag es nyuj ya nthuav daj lag tuaj xwb kuv txiv ceeb kiag tias ua cas yuav quaj nrov tag npaum li os. Tuaj txog ntua ces cia li qaim lias kuv txiv quaj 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 hais tsis tau ib lo lus li. Kuv txiv hais tias niam tais phauj, ua twb zoo hais lus kuv thiaj mloog tau. Nws quaj quaj nws plhws ntshis kuv txiv taub hau hais tias me tub, sim neej no ua cas nim yuav zoo li no. Kuv tus me ntxhais tuag lawm mog, lub moo nrov tuaj puas txog koj? Kuv txiv tias ub tsis paub li lawm. Nws quaj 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 quaj, nws tias me tub, kheev lam paub hais tias yuav zoo li no ces thaum ntawd 25 choj laub lug rau kwj ha, tsis txhob quav ntsej. Muab 25 choj coj los txawb luaj nkaus ib lub niag hauv paus toj rau ntawm lub me rooj tsum mab ua tsum mab mas pheeb tag ceg zuav zaws, txawm xav tias 25 choj ntawd ces muaj nqis dhau lawm. Es cia li muab kiag tus me nyuam yuam kiag mus yuav tus me txiv ntawd lawm, 25 choj khaws cia kiag peb hnub xwb. Kuv tus me ntxhais mus txog ntua ces kuv tus me ntxhais twb mus noj tshuaj tuag lawm os. Es tam sim no 25 choj ntawd ces kuv thiab phuaj wb txiv coj los puag ces twb tsis sov qhov twg tuaj lawm. Kheev lam paub hais tias kuv tus me ntxhais yuav tuag li no, ces ua ib siab ces ua koj niam yau ntshe koj tuaj li no ces nws twb nrog koj tuaj es twb pom nws lawm thiab. Thaum no ces niam tais mam li quaj niam yawv tshav ntuj niam tais puag nram qab ha. Kuv txiv hais rau niam tais hais tias phauj txhob quaj mog, yeej xav kom zoo kawg tab sis txawm yog hais tias zoo tsis tau lawm es zoo li no lawm los txhob tu siab. Tuaj saib peb thiab txawm phem thiab zoo los peb sib paub ib zaug lawm yuav tsis tso pov tseg. Kuv txiv lam ua txuj tias tsis quaj xwb, kuv txiv dhau plaws ntawm ntug zos lawm ces kuv txiv tsa suab hlo quaj nyiav los mus npaum nkaus li txiv dab laug tuaj mus ua muam phauj qhua ntag. Lawv ntsib kiag kuv txiv mas lawv cav xav tias ua cas ib tug txiv no yuav mus nyiav nrov tag npaum li tiag, tsis yog tias muaj neeg nyob rau tog tod noj tsis qab nyob tsis zoo tuaj ua txiv dab laug hlub pob, ua cas yuav mus nyiav nrov tag npaum. Nkaum kiag nram qab ke nyiav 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 los txog ua cas yog kuv txiv xwb tsis kam. Koj ua dab tsi koj na? Es koj muab tsis yog koj quaj mas. Ua cas txiv neej yawg li na, yuav quaj hawv zoj hawv zaj cuag nkaus ib tug tuag dai ntuv ntawd tsis paub txaj muag li los cas ne. Tsis quaj los?